Si nos por pasa un rato pa e otro sheet, pa asina ora nan por tin danki. E di dos punto, mas ku klaro, ta e debe. E debe ta keda un preokupashon, sigur aki na Aruba, pero sigur den wowo di esnan internashonal. I p'esei e ora einan ta indiká pa por bini ku mas inisiativa, pa asina por kontrolá lokual ta e nivel di debe akinan i pa den término korto bini ku lokual ta afspraaknan konkreto ku Hulanda pa lokual ta e finansiamentu di e fiansanan. Wèl, esei djabièrnè siman pasá a wòrdu disidí tambe den Konseho di Minister di Reino, dus e punto aki a wòrdu atendí kuné. Lugal ta e di terser konseho ta e preshon ku tin ariba e fondonan soshal. Esaki ora nan ta pa por perseverá, konservá e fondonan soshal akinan i tambe ta indiká pa bini ku lokual ta e medidanan konkreto pa lokual ta bira e ora einan e gastonan ku tin ku wòrdu redusí den lokual ta e gastonan di salubridat. Nos tur sa Tin algun dus di e partinan konkreto, dus eigen bijdrage ta un di nan, esei ta ta wòrdu prepará i mas ku klaro ta den e diskushon públiko tambe over di e parti akinan, pero ta un di e konsehonan tambe ku Raad van Advies a trese dilanti ku ta wòrdu tení na kuenta. Por último, nan a bin tambe ku e parti dus di e kompanianan estatal, dus akinan nan ta referí Pa sania e situashon kaminda ku bo tin NVnan di gobièrnu ku no ta bayendo bon, dus pa buska un solushon pa ku e parti akinan, pero tambe pa duna un mihó bista den lokual ta e partisipashon di gobièrnu pa lokual ta bira e parti dus di e e partisipashon den kompanianan estatal, dus pa tin un bista di esei i tambe riba lokual ta bira e maneho di lokual ta e reservanan ku e kompanianan aki ta tene, pero tambe lokual ta bira e maneho di e dividènt tambe di e kompanianan. Dus ku ta puntonan tambe ku ta wòrdu trahá ariba nan kaba, pues pero ta forma parti di e konseho di Raad van Advies. Pues esei tambe ta un konseho ku gobièrnu ta atené su mes na dje. Pues esaki ta locual awor aki nan ta presupuesto 2022, nos ta contestando e preguntanan di e presupuesto aki nan pa asina nos por bay den e debate den parlamento e ora eynan y pesey ora eynan ta importante cu por a duna un bista atrobe di kico de ke se trata pa asina ora eynan e siman aki si tur cos bay bon Nos ta den Parlamento tambe pa asina por bai debatí ariba presupuesto 2022.